Jak się nazywa twoja ulubiona koleżanka stąd? Ola. Ola to chyba będzie z Wołowca. A na przykład lubisz Melę? Tak. Tak, Mela jest fajna. A jak się nazywa brat Meli? Mamusia. Ju? Julia. Julian, świetnie, aha. A jeszcze tutaj są takie dzieci Marcysia i jej braciszek? Teodor. Tak, a oni są fajni? Tak. To co, podobało ci się w Robkach? Tak. Przyjedziemy tu jeszcze kiedyś? Tego nie czuję. No teraz już nie możemy zostać, jedziemy do Wołowca, ale możemy niedługo tutaj przyjechać z powrotem. Chciabyś? Jestem pięknie. To prawda.